Tikulandireni ku program ya TIMVETSE kuchokera kuno ku MBC. Program ima kufikani bwete makhatu kambirana nkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika mdziko muno kuti zizitsatira komanso tizizimvetsa. Tsiku la lero muli ndine Blessings Kanache ndikulandireni nditu program iyi pano pa MBC Television komanso pa MBC Radio 1. Program sili ndekha ndi anthu angapo. Tikuyamba ndi Mr. Humphrey Mvula, tikulandireni Mr. Mvula. Komanso ndi Mr. Steve Dakalira, tikulandireni Mr. Dakalira. Ndatokoza bwana. Mr. Mvula ndamene amayankhulapo nkhani zosiyana-siyana zochitika mdziko muno pa zandale zina zoterezo. Mr. Dakalira ndi mkulu amene amayang'anira online department. Kuyambisa kuti ndi section ndithu imene makhaye kuona. Mukaona pa Facebook paja, pa Twitter, poteropo amayang'anira ndi amene wandithu Mr. Dakalira. Kuti Mr. Dakalira kuti anthu apange subscribe pa online pamene pacha amene mthatani because ena ali pakumvera pano mwina afuna tapanga subscribe kuti azitsatira zimene zikuchitika pa MBC chongofunika basi ndi bando manja masiku ano chabwino ndekuti akapita ku Facebook aseche MBC Digital atipeza kaya kupita ndi ku Twitter akatipeza MBC Digital ayipeza kumeneko kaya ndi ku Instagram ayipeza kumeneko masiku anonso zinaphweka chabwino WhatsApp channel kumene konso akatipeza MBC Digital ndekuti basi zonse tayari nkhani zingowapeza basi ali khali so munthu amene inene mwachisanzo ndili pa WhatsApp pacha then ndifuna bwere ku WhatsApp chat cha MBC yes nditani masiku ano kunabwera amati community cha pa WhatsApp pacha mudati muone mpisodi BBC News ili kumene iya ikatiani zili kumene kuja pose pacha inuyonso kungosecha pamene pacha kuti basi tiyang'ane MBC Digital muipeza ibwera ndikuti muchita follow chabwino iyayi wona kuti sidzikugwira sidzikutani mukhoza kufunsa aliyense wakuno ndoti wa MBC muno ase tandithandize kodi link ikhoza kupezeka link yojoinira njaulere akupatsani limerana kuti zongofunikira bundle komanso there's an even more convenient one ya my SMS ndi 50 kwacha nkhani zingokupezana umene kujako basi 50 kwacha nini 50 kwacha nini munthu amana kuti apange chani kuti basi ndikuti apange angopita page yathu ya Facebook ya Facebook pacha akapeza tinayika ndithu mpaka na poster kapena pacha mana star 364 pacha amene pacha tinapita ndithu mpaka na poster inachita nena zimenezo kuti star 364 hash mukangomanga ino kuti ibwera ikuzanitsana yoti muchite ndi musankha kaya mufuna zachichewa yes kaya zachingerezi kaya zansangulutso kaya chani zonse zilipeni so pa Facebook munthu aseche MBC Digital ndi akatero muja apange like kapena follow apange pakadali pano achiteko akangochita follow kaya tichita like whichever it is ine ndikonda kwambiri akandipanga follow akandipanga follow ndikuti zonse zili bwino pomwepo akapita pa mtunda apadziona kuti anyamata akho ngati apinapina amene amachitira ngati kalenda la mapina nyumba moja pamakhala zambiri mwamba moja zokhoma ndaziona kuti icho apa ma frequency yawo ile singotere kodi SMS amanena ija tipite motere zonse zakadzipeza zili wene ndithokoza izambiri sinema zisara muno bwino nane ndamvetsetsa mimi mkulu wake ndi ameneyo amene amayang'anira zimenezi nkhani za online mkulu wake ndi ameneyo ndiye wafotokoza bwino kwambiri tangopita ndi pa tsamba la Facebook la MBC mukapita ku Facebook kwanu kuja mungosecha MBC Digital imeneyo ndi official page ya MBC ndichoncho ndimeneyo official page ya MBC nditi MBC Digital basi ndikena kupanga follow kaya like zateka ndathokoza kwambiri kwinako kandi ku Twitter Instagram konse kwalipo kumene kwakadzipeza ndeti ndi amene wanthu adakalira komanso ndi mkulu ameneyo Simon Boyce mmodzi mwa akuluakulu olemba nkhani kuno ku MBC Simon ndakulandira kwambiri kupita nkhani zikuyenda bwinobwino nkhani zikuyenda bwinobwino mukufikira madera onse coverage kufikira madera onse coverage mmene akambira nzangayo Steve tikuyesetsa ndithu zinthu zikachitika pompo poyambirira pake pamakha pa online pamene ndithu anthu athapeza zinthu mosavuta kungopempha kuti azikwanitsa kuona zizo zimene zikulembedwa pa online mina aone ndina mkulu apange like for pano pa MBC na feso tukhala on top of our game chiyonse chikachitika tikuyesesa kuti chiponya pamenepo kuti anthu azitsatira bwinobwino nkhani zimene zikuchitika mdziko muno kuli zambiri zimene zikubwera zachisankho zokhudza kulembetsa kaundula zambirimbiri zonsezo mauthenga amene tikuyesesa kupereka ndathokoza kwambiri Simon amene ndi Simon Boyce nditi ndi akuluakulu atatu amenewa Mr. Humphrey Mvula Mr. Steve Dakalira komanso Mr. Simon Boyce amene amene nawo mu studio muno tsiku la lero koma tifuati yambe nkhani imene ili yofunikiranso kwambiri dziko muno malinga ndi abungwe a committee ndi bungwe committee amati MVAC
report limene limakhala likuchita kafukufuku adapeza kuti anthu okwana 5.7 million malawi muno chaka chino avutika ndi njala chifukwa cha namondwe. Ndiye abungwe la Dodma akhala akugawa ndithu chakudya madera osiyanasiyana kuti anthu apulumuke ku njala imeneyi. Mafawo timve bwino chokera ku Dodma, timve kuti padakali pano achita zotani chifukwa tikambirana bwino nkhani imeneyi. Ndiye tili ndi mkulu amene amafalitsa nkhani kumene ku Dodma iwowa ndi Achipiriro Khamula. Tikulandireni Mr. Khamula. Tikuwuza kwambiri Mr. Kanache. Zikomo kwambiri. Kukhala nafe. Zikomo kwambiri ndithu. Ndimafuna mutatifotokozera kuti nkhani ya kugawa chakudya kwa Malawi ngati Dodma. Tamva kuti mwayamba, tinamva zakumwanza, tamva kunandikira. Koma mukatiuze kuti zili potani, mudayamba liti, mwayambira kuti ndipo zikuyenda motani padakali pano. Mina tisana chikofotokoza kuti panakali pano togawa kuti ndikuti bwerereka mbuyo pang'ono. Chabwino. Fotokoze kuti tisike pamene pazinakhala bwanji. Ukumbukira bwino lomwe kuti mu March chaka chino mtsogoleri wa dziko lino amene alinso nduna yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi analengeza onena kuti maboma 23 a mdziko muno ndi malo a ngozi kutsatira mphepo kapena kutsatira nyengo ija ya El Nino imene inadza kwambiri ndi ng'amba komanso atosefukira imene zinachititsa kuti mabanja ambiri olima kana kuti alimi asakolole mokwanira bwino lomwe. Nde ife ngati nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mothandizana ndi mabungwe amene timagwira nawo ntchito tinakhazikitsa ndondomeko imene timachitira kuti El Nino Response Appeal imene timasakira ndalama kulinga choti tithandizire amene akufuna kuti alandire ndithu chithandizo. Nde tili nkatikati mosakasaka ndalama anzathunso ama Vulnerability Assessment Committee amene timati MVAC kapena ingonena kuti bungwe limene limachita kafukufuku oona za amene dziko linolinga khala ndi chakudya anatulutsa report imene inafotokoza kuti anthu 5.7 million ochokera maboma onse 28 komanso mizinda yonse inayi ya mdziko muno akhala pa chiopsezo chosowa chakudya kuyambira maka mwezi wa Oktoba uno kufika mpaka na mwezi wa March chaka chamawa. Kutanthauza kuti zoti panali miyezi 6 yonena kuti tipereke chithandizo. Komano nditsindikenso pano nena kuti maboma onse amene akufunika kuti alandire chithandizo kwa miyezi 6. Pali maboma ena ndofunika kuti alandire chithandizo kwa miyezi 5, ena 4, enanso 3. Mwina ndiye ngotchula ku mabomawo kuti tikhale kuti limodzi ndi amene akuonera. Maboma ngati a Blantyre, Mwanza komanso Neno amene wandofunika kulanda chithandizo kwa miyezi 6. Izi ndi malingana ndi ripoti zimene anatulutsa ayemva. Maboma ngati Mulanje, Chikwawa, Machinga, Domba, Balaka, Alombe komanso mzinda uja wa Zomba nenezoti Zomba district komanso Zomba city amene ndofuna kulanda chithandizo kwa miyezi 5. Ndipo pali maboma ena ofunika kulanda chithandizo kwa miyezi 4. Maboma monga ngati Cholo, Nsanje, Dadzulu, Eu, Salima, Kinji amene ndi maboma ofunika kulanda chithandizo kwa miyezi 4. Ndipo ni maboma ena ofunika kulanda chithandizo kwa miyezi 3. Monga Mangochi, Lilongwe, Edza, Asungu, Lowa, Kota, Isi, Zimba, Karonga, Katabe, Rumpi, Tipa, Ligoma, mzinda wa Lilongwe komanso mzinda wa Mzuzu. Ndino tinalandira maripoti ochokera kuma konsolo kuti zinthu sizili bwino. Ndikuti tiyambe kupereka chithandizo mwansanga. Nakhala pansi tinayika ndondomeko yonena kuti yani lero tiyambire kupereka chithandizo mwansanga mosiyana ndi mmene anzathu ayemvaki anauzira mu ripoti lawo. Mwamoti tiyambe no mu Oktoba muno tinayamba no mu September. Kukumbukira muno lomwe panali pa 18 ndete nayamba kugawa ku Blantyre, ku Neno, Mwanza kuchomene kufunika zoti anthu alandire chithandizo kwa miyezi 6 kuja. Komanso tinaphatikizaponso boma la Chikwawa ngakhale nali loti ndilofuna kuti alandire chithandizo kwa miyezi 5. Chabwino.
chiyambire nogawa pa 18 September pacha kupitana leloli akwanitsa kugawa matumba achimanga oposa 50,000. 50,000 banja lilonse oposa 50,000 or 60,000. 50,000 banja lilonse likulandira thumba la chimanga lolemera 50 kg. Kulanto zonena kuti panangati panopa akwanitsa kufikira mawanja kunene choncho 50,000. Deti kamakambano za anthu ifeyo ngati nthambi timanena kuti pa banja pamakhala anthu 4.5. Pamakhala anthu 4.5 kutanthauza kuti ngati kuli kufikira anthu oposa 200,000. Chabwino. Ino titsindike pano kuti ntchito imeneyi ndiyopitirira ndipo boma lilonse limene limafunika kuti muna makezo kuti lipase chithandizo ndoti tiziyambano mwansanga ndi mwezi umodzi. Chabwino. Kutanthauza kuti maboma amene amafunika kuti ayambe kulanda chithandizo kwa miyezi 5 kumene kuti ayambe kulanda chithandizo mu November. Ndoti November, December, January, February, March miyezi 5. Komano ndoti tikuyambano mu October muno. Chabwino. Izi zitapanga chifukwa tinanga ndi timaripoti monga mene ndafotokozera muti kuti zinali bwino. Chifukwa kino tikuthamangitsa zonsezi kunena kuti ile anthu onse 5.7 million. Tikugwiranso bwino lomwe ntchito ndi mabungwe amene timagwira nawo ntchito monga ngati WFP amene sakutithandiza nena kuti zoti ntchito imeneyi ale kuti zoti ndi adongosolo bwino lomwe tifikire anthu onse amene afunika kuti ande chithandizo. Titsindikenso pano nena kuti zonse noziyende bwino kumafunika ziyambire ku makomiti kuona za ngozi zogwa mwadzi amene pati ma area disaster risk management committee amene amakhala pa TA level. Amene wanda amene amathandiza nawo kulembera mayina. Ndipo tinachiona cha nzeru kuti amene watu waphunzitse bwino lomwe pambuyomu pamakhala ngati pabwera maripoti ena osakhala bwino koma tinaphunzitsa makomitizi onse amene akuyeneka kuchitira ncholinga choti apeze anthu okhawo amene afunika kuti ande chithandizo ndipo kuti amene odi kuti ndi amene akulanda chithandizo. Komanso isanayambe kugawa mu Septembermo tinazandiranso maripoti ena ochokera ku makonsolo kuti zinthu sizili bwino ndipo pafunika nokuti tipereke chithandizo cha msanga. Ndi timapereka chithandizo chimene timangoti once off imene ndi chimene timangopereka mwina ngati thumba limodzi ku banja kuti tizidikirana kuti zotikhazikitsano programu iyi bwino lomwe. Ndi pa programu imene timapereka tikuti ya once off yo timapereka chimanga komanso ufa. Ndi pa nthawi imene yoyo tinamba cha mu July mo kufika cha mu August tinaiso titafikira manja oposa 30,000. Chabwino. Chimanga kapena ufa komano zonse zimakhala zolemera 50 kg. Ndi kumene tinathandizako ndi ku Chikwawa, Dedza, Dowa, Ilongwe, Machinga, Nkhotakota, Nkatabe, Nsanje komanso Salima. Ndi panatulukanso maripoti pakati apo kuti ngati kumachinga zinthu sizili bwino ndipo mudzi wina kuti anthu akudya chitedze nakafika konso kumene kuja. Tinamva nkhani imeneyo. Nakafika konso kumene kuja ngakhale mbuyomo tinapereka kale matumba okwanira 4,000. Koma nakafika konso kumene kuja tinawuza akonsolo kuti athamange achite kafukufuku apeze kuti ndi manja angati amene afika kuti ande chithandizo. Iwo anapeza kuti ndi manja oposa 100. Ndipo litangotuluka ripoti limene jali anachita machawi waja kuti tumizaso ripoti tonatema masiku awiri naiso kuti sotathamanga amene kuja kulapirikaso chithandizo kwa manja amene anali kuti okhuzidwa ndi nkhani ngati imeneyi. Ndi izi ndi zina mwa zimene tikuchita ngati nthambi ife tili pansi pa apresident tiwonda amene ali anduna athu ndipo akatiuza kuti pafunika zoti tichite izi timatira zimenezo amanga kuonetsa kuti asapezeke ndi mmodzi yemwe amene atafe ndi njala. Mwina mwachidule ngati muli mwachidule edi tikoloza motero. Umusima chidule yani. Ndinadziwa kuti tinakuzimveka motero. Chabwino. Koma tikamayankhula ngakhale kandi pansonkhano kandi kukwati matiyayi ndi mwachidule amenewa mazauti aya umasima chidule yayi.
kumakhala kutsindika kwenikweni kutsindika Mr. Kamula ndithu bwana mawu zimene mwalankhulazi zofunika kwambiri chifukwa chokuti kukhulupirira kuti ifeyo komanso ngakhala Malawi mwati tsegula maso topanga enlight kutionetsera kuti kodi tikuchokera pati tafika pati ndipo mufuna tifike pati ndithu ndakondwanso kwambiri mwakhudza ngakhale mbali zina osati mwina za program yokhayi imene mukuchitayi koma nkhani maprogram zina zimene mukupanga kuti kodi kati department yanu mukamva nkhani kuti kwakuti anthu akuti akudya chitedze kodi mukumatani ife ena akhuza kuona ngati mwina ife timaona ngati mwina munangokhala koma munena kuti munathamanga kwafunsa a DC tatiuze anthu angati kuwerengetsa munapeza anthu 100 munapasa thandizo kwambiri kwa so mwatiunikira kwambiri tatha kumvetsera tikuthokozeni kwambiri ndimwina ningofunsa anthu amene mstudio muno ngati pali ena amene angafuna kuonjezerepo kapena afunse funso mwachidwa kwambiri mwina Mr. Mvula kapena mukhoza khani funso kwa Mr. Kamula zambira yankhatu chabwino alongosola ndithu zimene mafuna kuziwa ndi other chabwino interventions kwena kuti banje nangasita mvoko chigawo chakumwera kwire ma districts ena lenjala ili ziko lonse ku Central Region tumadere naso kuli njala ku Northern Region nakoso kuli njala so mafuna titamva kuti iwoso ari kuma region ena aziyembekeza jani kuchoka kuboma kwao pakalyenja chabwino ndi mwakondwera Mr. Mvula kuti akuyankhani anga tirende banga mwina ngatamva okay Mr. Kamula ndikupanga ngati mwamva amanena kuti iwo koyamba manena kuti amva ndithu kuti mene mukupangira koma mwina maboma ena onse mwina zigawo zonse anthu ayembekezera kuti anachokera kwa inu mtodima ngati kuboma choyambirira ndithokoze kwambiri chifukwa cha funso lawo Mr. Mvula itindike pano nena kuti ifeyo tifikira anthu onse 5.7 million amene akufika nokulandira chithandizo malingana ndi ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee ngati munandimvetsera muno lomwe kumayambiro kuja ndimachita kutchula kuti maboma awa tofunika kuti ande chithandizo kwa miyezi iyi itatu inayi komanso mpakana isanu zimene ndafotokozani ndizicha ndi zimene zidachitike ndipo tiyamba mwezi umodzi mwansanga kusiyana ndi mmene timafunikira kuti tiyambe zokutsimikizirani pano kuti maboma amene amafunika kuti ande chithandizo kwa miyezi itatu ndikuti amayeneka kuti tiyambe kupereka chithandizo January, February mpaka March koma kuti tidikire January ipakatali malingana ndi malipoti amene talandira tikuyamba ano chakano omwe chino ndoti tikhoza kuyamba ano kumayambiriro kwa December izi tikupanga kulenga kuti tifikire anthu onse komanso mu nthawi yake ndipo nditsimikizire pano mtundu wa Malawi nena kuti ife tikugwira ntchito usana ndi usiku kuonetsetsa kunena kuti anthu alandire chithandizo ndipo alandira chithandizo ifeyo sikuti tikukamba za nkhapakamwa pano tikunena chindunji ife sitingamasewere ndi miyoyo ya anthu nkhani ya njala ndi nkhani ya miyoyo akakhala ngati abwana anga akalemba amanena kuti ndi nkhani ya moyo ndi imfa ndipo chipempheso pano ingakhale pawaire kunena kuti chonde mukaona kuti mwina pali zina zake zokhuzana kanga pachinyengo mene mwina anthu akuchita simatheka kuti zoti program ngati imene choti ndi yabwinobwino chonchi koma pamakhalabe anthu ena ake achikuti oganiza mawu mwawo ofuna kulemera pamene sanalime tipemphe kunena kuti atifotokozere ife ngati nthambi ndipo sitidzachedwa iyayi tizafufuza zimenezo tikaona kuti zoti pali mavuto timayimitsa even program kuzopasani chitsanzo cha mzinda wa Blantyre chapo panopa pa time imene amalemba mayina tinayimitsa program chifukwa tinalandira malipoti onena kuti pali anthu ena oti ali mu komiti komano akufuna kumapangano zofuna iwo yana ndi zinthu zofuna ife kuno chifukwa ifeyo timayang'ana kwambiri anthu ovutikitsitsa timayang'ana kwambiri gogo amene ali biro china chiliyonse timayang'ana kwambiri ana amasiye ajonera kuti zoti mwina kakulerana okhaokha mwina pabanjapo wankulu ndi wa zaka 15 timayang'ana anthu amene ali ndi matenda angonagona ende amene timayang'ana anthu amene achawa ndipo pali ena ajoti ali ndi mphamvu zawo udabwa munthu ali ndi njinga ya moto mabasa akalandira naothombola chimanga iyayi Amalawi tentikondaneni
tikondane tikondane zona toyambirira pakhale umuntu komanso chikondi zimatheka munthu levin kulo chipatala nkuona kuti ine ndatwala koma iyayi I think awawa atsogole ngakhale kumbuyo kwanga awawa atsogole sali zona izi ndi zimene tikunena ife kuti amalawi tikondaneni kuti tionetsetse kuti yekhayo amene ali woyenekana kulanda chithandizo alandire chithandizo ifeyo mbali yathu mwanondeta chita amakhanso tinapasa ndalama kuti apozitsire anthu kuti anthu azindikire m'madera kunena kuti ntchito izi zimayenda chonchonchi endi anthu awa ndi amene afunano akhale patsogolono kuti zoti alandire chithandizo komanso makomiti tinaphunzitsa komano chili kwa iwono anthu uno paise sitingapezeke ino kwina kulikonse ndeti kupempha dera lina lililonselo izizi ndangolankhuliratu mwina mwake ndilibe mpata weniweni ndangotengerapo mwayi pachoti amvula anafunsa mwana mafunanso ndiunikire pamenepo kuti aliyense akhale mulonda wanzake galimoto zathu timatsitsa katundu pamene pali anthu pamene pakugawidwa pamene timati final distribution point FTP pa Chingerezi timatsitsa pamenepo koma tikaona galimoto ina yake ikutsitsa chimanga lolembera government of Malawi olamwina World Food Program koma pamalo pooneka kuti palibe anthu no pali deserted question mark uzeni ife kuno atisabwanji chimanga pamalo poti tsono palibe anthu timatsitsa pamene anthu no akulandira anthu asonkhana tenisa nsonkhano timanena ndithu no mmamiti kuti tsiku lakutera kuti tibwera kudzagawano chakudya koma tikangoyima panjira ndikumagawa ndoti question mark chenjezeso pano pamakhala anthu ena akacho kuti mwina mwake ndamaudindo ndamafuna kutengerapo mwayi ayi ndithu tikupasa chitsanzo cha kumachinga chikalekale chaka chathu chomwechi tinamangitsapo ndithu no makhansala amene amatsogolerano zina zoti sizikuyenera kukhala mu program kufuna kukhala patsogolo mwina kumagawa zinthu ife timanena kuti ogawa ndakukhanso mothandizana ndi amakomiti paiwaje namene amadziwa anthuwo iwaje namene akudziwa anthu awo bwino lomwe iwaje namene akudziwa anthu awo bwino lomwe panaliso ena mbuyomu mafumu namangaso cha kubalaka uko iwo amene timapereka ndalama 50,000 akuti anthu no azigulira chakudya madutsa ano kusedi kukauza anthu ajala kuti ndiyo mukhali pa program papo nathamangise kuti ndine ndazipangani ndima 25 datu chamanda ndalama agaone hafu mine amafuna gaona hafu 50,000 ufuna kuonetsa mphamvu ayi namakakulira ano kumbali kuti ndetinawuzidwa ife pano anamangidwa atutonena pa mafumu ndengati tumanga mafumu tumanga makhansala ichi chino ndichitsimikiza ena zoti ife kunokono tili serious tikufuna okhawo amene ali kuti ndovutikitsitsa tono basa ande chithandizo ine kunoko chipiliro khamula ndili kuno koma simusandiona ndili ndi thumba la chimanga la dodino ayi chifukwa silanga ineyo ndikuthekera kupeza thumba langa pandekha ndani khale ngati imeneyi chonde kuti kosena kumene tikufika taona anthu apanga zachinyengo tiuzeni kuno chifukwa ife tikufunitsitsana kuti okhawo amene ali oyenekana kulanda chithandizo alandire chithandizo pasapezeke wina wake ofuna kulemera chifukwa cha program imeneyi ndipo ife tilola kuno Mr. Kamula amvula kukanga afuna amalize funso lawo lomaliza funso langa lomaliza Kamula ndi madera mwina dziko lino ndandalepe ndithu madera ena apa ndichula mwina kubangwe kuna miyango kuti kumene mwina makansala ngachipani china ndi anthu apogawa amawerengera anthu akwawo okhawo osawerenga za kwinako kusanza kuti sinanga munasankha makansala ndi azikhala olemba anthu azikhala ndi zinthu ndi anthu aja mwene makansala achipani china sizichula ndi iwo osafuna kuziwaso zoti azipani zinaja nawonso azilanda nawo zovuluza mavuto sanayang'ane chipani amagwera wina aliyense sanayang'ane mpingo sanayang'ane chipani sanayang'ane kuti munthu ndi kuti koma kumene kwa anthuwo so mapeza kuti anthu aja akupangira zinthu zikupanga benefit iwo wokha kwina akuchita kulesa anthu kuti asapite ukalandira chikamene akalandira chimanga chija chiwatembereza mtima kukhala kuti aone ayamikire kuti mwina
ziuchitika bwino ndi abomawa ndiye kuti zisafike ndiye mumapanga protect bwanji kuti mmene mwanena kuti akufikireni ine sinaione foni yanu sindiziwa ndi muli ndi maso anji kuti muziona chinthu tosakhala bwino ngati mmene tonse. Zomwe kwambiri funso labwino kwambiri Mr. Mpula toyambirira tifotokoza onena kuti ife ngati nthambi sitimayang'ana chipani sitimayang'ana chipembedzo sitimayang'ana china chilichonse chimene munthu akaganizire kuti mwina mwake pakhala nokukondera pa chifukwa cha ichi. Yes. Ndipo pamene pamalembedwa mayina anthu ofuna kulanda chithandizo sipamakhala pamene paliponse pomfunsa munthu kuti ineyo ndinu wa chipani chanji ineyo ndinu wa chipembedzo chanji ayi. Chifukwa chake timapereka chithandizo ku maboma ena aliwonse malingana ndi ripoti imene labwerera pa MVAC akanena kuti zoti mwina ngati kuchilongwe kuti anthu mwakuti amene afuna kulanda chithandizo loti ifeno titsatira ndondomeko yagaretiyo imeneyo mpaka anthu onse ajalande chithandizo. Ndi pali ena amafuna kulowetsamo zandale izi ife ngati nthambi timakana tinafunditsa kale even makomiti kunena kuti asapezeke munthu wobweretsapo nkhope ya ndale napa zinthu zimene ife tikupereka. Zinthu izi ndizopita kwa anthu ovutikitsitsa alibenso iviniso kothekera ndi komwe kuna kulikonse chonde nkhope ya ndale isalowe pa zinthu izi nchipakano timagawa kwina kulikonse kumene kufuna chithandizo. Mudzaona tikusala mwina kaya boma oloka pena paliponse napa amene pafuna zoti palandidwe chithandizo timapita ife tikalandira ripoti timapita kumene kukapereka chithandizo. Ndimafunanso ndibwereze kuchenjeza kuti amene ndimanena kuti kunena kuti ife timamanga ife timagwiritsa ntchito malamulo Disaster Risk Management Act ikufotokoza chuchuchu wamene zinthu zikufunika kuti zotsono ziyendere pa ntchito zogawa wina aliyense wosokoneza ntchito ngati zimene zizi inayikiratu ndi thuno zaka zake bwino lomwe kuti izi uyu akhoza kumangidwa motere uyu akhoza kumangidwa motere. Tipemphe kuti zoti musakhale chitsanzo ine musakhale munthu woyamba izi zipewani ili ndi chenjezo mwina mwake anthu akhoza kumaona ngati nkhambakamo koma ili ndi chenjezo nena kuti Amalawi tiyeni tikondaneni. Timadziwa kuno lomwe anthufe mmodzi onena kuti koma amene alili gogo uyuyo pali alibe china chilichonse chogwira koma anoti ukalembana uyu athekera mwikeni apa uyu tamwikeni apa ayi olemba mayina ndi makomiti akansala MP sudi ndo wawo kulemba mayina ayi izi ndi ndinenezi pano pa air olemba mayina ndi akomiti akanso amabwera kuzamanga verify kuti mayina wadi ndolondola ndondomeko yake ndi imeneyi chilichonse chimene chikuchitikano outside this ndikulakwika. Tiyeni chonde onetsetse unena kuti okhawo ovutikitsitsa amene alibe liwu na amene ali napo programu ngati imeneyi. Ineyo mwina mwake ndi ilekaye pompa ndodziwa ngati ndayankhano funso lawo komano mmene ndinalimvetserera ndimalunjikano kwambiri ku zimene zizi. No, amvula tikupita yankha bwino. Yankha bwino ndathokoze kwambiri kuti azikhala ndi nthawi yoyankhulapo chifukwa Amalawi ambiri akuti muzibwerabwera atu akhamula amvula akuti muzibwerabwera. Ndathokoza kwa basi ineyo ndizibwerabwera ati mayankha bwino muzibwerabwera zikaona kuti zoti zakula ndiso mabwana ndizo wakudola nditula kuti kulenkhani uko. Yes, zofunika kwambiri ndize kuita mbasula Amalawi azimvetsetsa chonchi. Tsindikenso panona zoti pali line imene anthu akhoza kuimba ya ulere 351 namba layo 351 imeneyi ili ku call center ya ku Ministry of Gender imene imakhala patsogolo zoyang'ana ntchito zonse za social protection. Akalandira ripoti lokuza na kudoti makono lekuti amathamanga nalo kuti fotokozera kuno kuli maripoti akuti ndipo timathamanga ayo sei imene ndofotokoza zoti makhansala pana namangidwa mafuku pana namangidwa ife nazo zoti tsonolandana maripoti nochokera kumeneko nde chonde isakayike kuti zoti ayi mwina tikauza ndoti basi posatithandiza ayi tili pano kuonetsetsa kuti zoti chilungamo chikuyenda ngati madzi aliyense amene kuti ndovutikitsitsa alandire nawo chithandizo
kuti pasapezeke ofa ndi njala. Tikunena kuti pali anthu ena anu oti iniwo muli kale ndi kuthekera zisiyeni zinthu izi zisizanu ndithu. Mr. Kamula ndikuthokozeni kwambiri mafotokoza bwino kwambiri ndikupita Malawi amvetsetsa kwambiri makamaka zimene mukuchita komanso kuti choyenera kuti Amalawi apange nchani mawu amalizira awa ndofunikanso kwambiri alipo anthu ena kuti ndikuti akhonza kugula okha chakudya izizi asira anthu amene sangakwanitse kugula chakudyacho. Tikatero ndo tikhala kukondana mwatero mawu anuwo pomba nkota. Tikuthokozeni kwambiri Mr. Kamula kuti munabwera program ineyi titakuuzani kuti tufati mutifotokozere ziwiri zitatu tikuyamikireni kwambiri kuti tatenga nthawi yanu. I know you are a very busy person koma munazichepetsa kuti mukhoza kulankhula nafe pa radio pano komanso pa kanema. Tikuthokozeni kwambiri. Ifeso tithokoze kwambiri Mr. Kanache kuti munatipatsa mpata kuti ngati nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi imene ili pansi pa mtsogoleri wa dziko lino ifotokoze bwino lomwe chimodzimodzi kuti kuno panangani pano tikupanga zotani tikuyenda bwanji ndipo ono tifika pati. Tathokoza kwambiri tikulola zoti Amalawi amvetsera bwino lomwe pamene pali mafunso akhoza kutiyimbiraso ife pano 0999 043228 0999043228 akhoza kuimba kuti tilongosolane zina ndi zina mwina mmene angafune kuti no amve chuchupa zoti zikuyenda bwanji mwina zili anatha kuzifotokoza pano pa radio amene pa TV chifukwa cha nthawi lero ndi motero. Nimafuna musanapita Kamula nambalayo ndikupita anthu akutenga cholembera ena mwina amatenga cholembera msangasanga inu mwamaliza mwapita ndi apapa anthu ndifuna kuti apase some 10 seconds akuyang'ana polemba pano apapeza tachula niso nambala icha. Nimafuna kuti Amalawi atenge nambala imeneyo pakhala zovuta ayimbe mwapase nambala 099 chanchani komanso mwapase ija ya ku ministry ija kuti Amalawi amene akumana ndi zovuta pa nkhani ya dongoso imeneyi akhoza kuimba manambala awiri amenewo. Zikomo kwambiri ngati akufuna kuimbira ku nambala ya ulere ndanena kuti 351 imene kuli call center ndikuti atifotokozere ife bwino lomwe kuti talandira malipoti awa ndi awo. Anafuna kuimbira direct kwa ineyo akhoza kundiimbira pa 093 043228 ibwerezanso 093 043228 ndithu. Ndikuthokozeni ndikufuneni kuti mukagwire bwino ntchito tsiku la lero. Tathokoza kuti mwatene munthu zoti mwayamba kale ntchitoyo koma mukapitize bwino ntchito ya lero tsiku la lero. Tathokoza kwa basi kuti mutithokozere kwa pali Amvula pali Adakalira komanso pali Boys Amvula Simeon Boys komanso Mr. Dakalira ayamika kwambiri kuti zoti munatenga gawo pa chinthu chimenechi chikufunikira kwambiri chifukwa tikukamba za miyoyo ya anthu kwambiri. Zikomo mutathokoza kwambiri. Thank you so much. Zikomo. Amene wandithu ndi Achipiriro Kamula amene ndiofatsa nkhani za bungwe limeneli la Dotma limene maona nkhani zogwa zango zogwa madzidzidzi mdziko muno. Timafuna timve tamva zambiri wafotokoza zimene zikuyendera zinthu. Tiyambire Mr. Mvula iniyo ndemanga yanu pa commitment imene aonesa amenewo a Dotma makamaka munthambi imene ya president we afotokoza Kamula kuti iwo wandithu amapanga zimene zimotumira kuchokera ku office ya president muyankhulepo kuti commitment ilipo yotani pofuna kulimbana ndi njala imene yakhudza madera ambiri mdziko muno anthu 5.7 million malinga ndi bungwe la EMVAC. Bungwe la Dotma likugwira ntchito yabwino koma tikawerengera kuyambira mbuyomu nkhani za macyclone osiyanasiyana zimene yachita ndi zotamandika mwina silimatha kumalankhula kuzikweza pachiloka koma likugwira ntchito yabwino kwambiri. Pa nkhani ya njala akuchitanso bwino akusatira ripoti imene anthu anabwera nayo yofuna kunena ya EMVAC imene mwaichula ndinayamba ku Mwanza Blantyre ndi madera ena pana mmene akupita ku Rome Belt kwina ndi kwina so ndi chinthu chabwino chifukwa anthu 5.7 ali pa chiopsezo pa moyo wawo alibe chokudya. Ife ndi dziko loti chakudya timachipeza mvula ikamba kugwa ndi timalima timayamba kukolola pang'ono zimene zimakhala lede kuti zikhale nazo so ntchito yawo ndi yabwino ndikukhulupirira kuti ithandiza kupulumutsa miyoyo koma tithokozenso kwambiri aboma chifukwa kuti zonse sizikanatheka pokapoka boma lina
bwera poyera kunena kuti muthandize musayang'ane nkhani za ndale oza chipembedzo chifukwa njala imakhuzana ndi wina aliyense kantima kameneko nkabwino chifukwa ndikhulupirira kuti ena kanakhala ndi kantima kuti bora ndiyambe kuthandiza kumene anthu anandipotera ambiri kuonera kuti ayi anthu amene njala yafika potenta kwambiri ndi anthu achathandizidwe mtima amene ndi wabwino so ndawo zina ena amalowesapo ndale zimene zimwena zimakhala kulakwisa kuti mwina timafuna tipezerepo mavoti pamene mavoti mwina akutivuta kupeza mwina anthu pamene anthu akuvutika ndi tipezepo chinthu chabwino cha ndale mwina pamenepo zimakhala bwino so tikangowapempha emvaki kuti apange kava madera wonse njala ili madera mwambiri tindi anthu ovutika ambiri okalamba otalibe mphamvu muli mafamili ena mene angokhala ana okhaokha makolo awo anamwalira muli ena ana kulephera kupita skulu akusowa ndi phala lomwe zina ndi zina zomwena madera mosemu zinthu zija ziganizira iwo adotuma pamene chimene ndingapempheko kwambiri ndionena kuti mwina azilankhula nanu kwambiri atulankhani si anthu aziziwananga kuti sopano akupita uku aziyembekeza muli madera mwenamo chinyengo chilimo makamaka anzathu andalewa amafuna kuti alembe anthu okhawa amene ali kuchipani kwawo amakhawa kuchipani kwawo anthu omwene amafuna kuti akupezeka kuti makansala amachulapo ma-MP amene ena amalowerera kafuna kuti alembe anthu amene akufuna izi kukhuzana ndi zinthu zolandira izi ngakhale mtukula pakhomo mwina muona kuti mayina kumene akulembedwa anthu ena samaziwa koma ongoziwa kuti ali kule mtukula koma zipano kuti kuntukula samafika chifukwa kuti kumene kuli ma-MP kuti mazipani zina kulibe ndi samafunanso kuona kuti anthu achasoda anthu so mwina adotuma apeze njira yofarisira mauthengawa kumene akupita timene zingayendere komanso mwinaso apeze ndondomeko yonena kuti posankha anthu tizisankha bwanji chifukwa anthu ama-city council or ama-town council samapita iwo samadalira kutuma mwina makansala aja akuzokhala chipani chimene chikulabadira zamazipani zawo ndi penepo mwina ndi mawanga amenewo chabwino nthokoza kwambiri Mvula misadakalira muyankhulapo zotani pa commitment imeneyi ndi imene ntchito imeneyi ikuyendera pofuna kuti afikire anthu ochuluka amene akhudzika ndi njala apo pandithu atambasula bwino lomwe tiyamikire kuti boma linaona kuti iya tisafike poti mpaka na anthu achitosowa pogwira ndi chimene chandigwira mtima kwambiri ndimene afotokozera kuti pali zinthu ziwiri inayo chichewa chake ndikhoza ngoti zagwazatha adatchula kuti pala lina yawo once off imene ija idapanga apatsa anthu thandizolo imene ija yapita ndiye pakubwera imene yali ni season iyi imene yalowa ndekuti mpaka na March chaka chamawa imene ili mkati kusonyeza kuti ndekuti chidwi chofuna kuonetsetsa kuti anthu akuthandizidwa emergency response iyende isamaime chilipo chochuluka anthu akhale ndi chakudya chokwanira zisafike poti ayi koma akuja chitedze mena unina mjorai ndikuti mabanja 100 aja adafikira mwachangu so zimayenera makhala choncho kumakhala kuti boma lisamakhale detached kwa anthu adzikhala ndicho kumayenda limodzi kumadziwa kuti anthu aja adzikhala kuti nawonso akuchilimika kumadziwa kuti komatu apa ndiye tisaname anthu akutithandizira akutiganizira andi tilinso ndi chikhulupiriro kuti popeza kuti tikulowa nyengo ya dzinja tsopano ndiye kuti nawonso anzathu adodomawa akonza kale ndondomeko zonena kuti zisafike poti mwina ntchito mwina pakhaliso kuti mwina zaima kuti amina kusitikafika ndiye kuti ma centers awo ayinora amene wachita kale organized kuti iya zitakhala kuti zavuta chimanga tikatenga apa tikaperekera apa iya ayika ndi ma shelter akanziyani tikatengera ku matapolini tikapatsira potero koma otherwise very elaborative and tikhulupirira kuti amalawi so manambala aja akhala wagwiritsa ntchito nchonga chokuti asafike poje chitedze iya asafike poje chitedze zisamatero nasi manambala aperekedwa ndikuti akaona kuti kuno zikutifika mwina adindo watu sakutithandiza timbe ndokafona nakasi mena ina Mvula muja kuti ena amakhanga kuti kukonda kulowetsa zinthu zindali ndiye zimene zija akaona kuti apa ina afuna achitepo school political mind atipweteke ifeyo iwo zawo zitheke timbe ni phone tilumikizana ndithudiwa kane yabwino Mr. Simon Boys ino mwatsatira Mr. Khamula kuyankhula apa
ungaikepo ndemanga yotani pa commitment imene ikuchitika pothandiza pali imene adakalira ayichula kuti zagwa zatha akuti chichoneka Akuti once off. it was once off chichoneka chimene pachitika zadzidzidzi kunjala doti mathamanga epereka chokudya anthu ali muno bwino umene kucha ndiye pali ina iyi imene ili yoti ikuyenda continuous iwewo nimene akugwira ntchito yawo zimenezi nimene zilili zinthu ungofuna uzendemanga yotani ya ndemanga yanga ndiyongofuna kuwayamikira makamaka abungu limene la dotma mmene wafotokozera zathu chipiro khamola watenga nthawi yayitali ndithu ndimamutsatira mwina 25 minutes isaliso 30 minutes akulongosola koma mukufotokoza kwake paliponse timaphunzira chanyowani mwina muzina zimene amvula anena kuti nawonso zathu adotma mwina akuyenera kukhala very proactive kuti zimene akuchita zazifotokoza fa mwina ife ndatolankhani koma zina ndi zina timazitola ngati mfundo imene yazagwa zatha sitimadziwa kuti mwina amakhaso ndi approach ngati imeneyi timadziwa kuti processing ya boma zinthu nthawi zambiri makhaso so tikamva kuti kwakuti akudya chitedze ngakhale ife atolankhani timakhabe ndi nkhawa kuti anthu amene wawa afikiridwa bwanji actually zitenga nthawi itali bwanji ena akhakuganiza kuti mwina chitedze chija kuti akudyabe mpaka na lero komatu pamene taphunzira adathamanga kuti kwangochitika ngati zimenezozo aliso ndi approach ina yabwino imene akumatsatira kuti sikudikiranso the bureaucracy ya boma kuti wakuti akasainire wakuti atere kuti akafikire anthu achi akupanga pompo tipange nkale ndondomeko imene iyi ayipitirize ndi ndondomeko yofunikira kwambiri ndipo ndiyothandiza malinga ndi mmene zinthu zilili kwambiri ine ndingofuna ndiyamikire ndikambepo za holistic approach imene boma alikuyuza makamanga pofuna kupanga tako njala imeneyi ikuoneka kuti yabwera mwamphamvu koma chimene chandisangalatsa kwambiri ndi approach imene boma likuyuza apresident atangolamula amene ali ndunanso makamaka yona zangu zogwa mwadzidzidzi atangolamula kuti atamva mfuwu tinene choncho wa anthu kuti paliponse pamene amayenda anthu angodandala njala anabwera ndi approach yamphamvu imene anangolamula kuti bungwe la admark komanso anzathu amene wa adodma kuyambira tsiku lakuti chimanga achipange flood chiyambe kupezeka pena paliponse zitamveka kuyamba timaona ngati kuti mwina ndi ndale kuti ayi mwina ndi political podium angoyankhula kufuna kusangalatsa amalawi koma tinaonadi kuti madata amene anatchula atangofika tinayendera ndithu kupita madmark tinapeza kuti chimangadi chinachitafika komanso kuyendera malo osiyanasiyana amene boma linakhazikitsa monga ngati kubwalo la zamasewero la Kamuzu Stadium tinapeza ndi kumene kunabwera matrack osiyanasiyana amene akhala kugawa chimanga izi zinthu zofunikira kwambiri fa chokuti zimathandiza kuchepetsa pressure fa nthawi imene ijayo ntchito isanayambe pansika pressure imakula chimanga nthawi imene chimathamangira thumba limafika ma 45 limambofika ku 50 koma tiona kuti atabweretsa approach imene chimanga chambopanga stabilize fa chokuti no scrambling yachepa tisakulimbirana tinapita dzanadzana ali ku Zingwangwa ku Ndilande madero osiyanasiyana mblanta taona kuti there is no scramble anthu akupita kugula mwa ufulu zimene ziyazo zimathandizira ndithu kuti anthu azipeza thandizo mosavuta nditingopempha kuti approach imeneyi ipitirire pa miyezi imene ya very critical imene yatchulidwayi ipitirire ndikhulupirira kuti mwina vutoli singakhale lodetsa nkhawa ngati mmene timaganizira ndifaka manena kuti njala yoti mwina kusowa ndalama ndi ina kusiyana ndi kuti uzisowa chokudya zona chabwino ndathokoza kwambiri Mr. Boyce ndithokozenso kwambiri kuti Mr. Dakali amanso Mr. Mvula mwayikirapo ndemanga ndithokoze kwambiri mwina nthawi yathu yachita njiro nthawi yathamanga kwambiri tasanephe zochepa koma mwina mungodutsa chabe timawerenga tsiku la lero taona pa online NBC taona madera osiyanasiyana pali nkhani imene ikukhudza nkhani ya kugwiritsa ntchito kapena nkhani imene chipani cha DPP chidapita ku khoti kuti chikafunse kumeneko kuti tikufuna kuti chaka chamawa tisagwiritse ntchito ziphaso zaunzika ndiye taona kumeneko khoti registrar kumeneko amene wa blackboard kuti dazirikwiza akuti blackboard dazirikwiza pacharo Daniel koma dzina limene dazirikwiza ndi kuti chani tsiku likubwera tsono mkulu ameneyo ndi amene wobweretsa chigamulo chake ona kuti I think nkhani imeneyi padakali pano I think tabwerera mukaonike muno mukachita bwino padakali pano tisakhale nayo biza kwenikweni nimafuna ndingomva ndemanga anthu asaniphe yochepa kwambiri tikupasani mpata alisankho kamodzi tingomva ndemangani ndolani pa nkhani imeneyi mwatiyambe ndi Mr. Mvula nkhani imeneyi ndiyo mwina yachitika bwino chifukwa ndikhulupirira kuti zolomwere kunali anthu ena anapita kukayenda panseu komanso zipani zalemba pa petition
asogoleri zipani ambiri so ena opposition makamaka chipani cha DPP ndi ena kulapo nawonso ikapo mlomo kuti amaganiza kuti kusakhale so china chilichonse chizindikiro chilichonse kuti anthu azingobwera mwakangolembetsa basi. Nkhani imeneyi ndikukhulupirira kuti ndiyofuna kuyiunika bwino tisathamange tisakhale ndi maganizo othamanga kukhala desperate kuti tikukhala ngati mwina limene mtengo umenewo tikugwire umenewo ndimene ungatipulumutse pamene ziyendatu chikotesere malamulo amene anabwera 2012 chisankho cha 2014 tayendera omwewo 2019 tayendera omwewo 2020 tayendera omwewo nthawi imeneyi chipani chimene chachichulapo chinali mboma chimayendera chimalowa mubomamo kuzera njira yake omweyi ndelero kongosala waniye iwoneka njira imeneyi ndiyoyipa kuti njira yofuna kuti ibwezere chofuna kusintha malamulo amene anakhalapo nthawi ya bingu ndiso panofuna tisintha bwanji sizofuna ku parliament koma ku parliament ko azisintha malamulo game itakhala pang'ono kuseweredwa palomakhala ndizimakhala bwanji kuti zingakhale bwanji kuopsa kwake kungakhale bwanji ine ndilankhule ngati munthu amene apakapondana kuopsa kwambiri kungakhale kwanena kuti tipite kuchisankho chopanda identification yogwira imene tinayikhali zonse kuti ndizikhalanso ndi vota lolo ngati ndonse tikhala ndi vota lolo anthu salembeza tinaliyese ngati Malawi ndi sitiziziwaso kuti ufuna kuvota ndani wina aliyese free for all kodi tikapanga zimene zilithandiza bwanji sitikhala ndi makesi ambiri a litigation komanso kuti tikasintha malamulo panopo okonzekera chisankho ameke apanga bwanji nanga maprocess amene tayendesera zisankho mwina 14 19 20 zitatu ndi pano tikufuna tisinthe malamulo acho opangira amenewo tapanga bwanji andi vuto limene taliona ndi chani kuti vutulo silingakonzedwe ngati mwina tikuona NLB kukhala ochedwerapo ofokerapo osawakakamiza bwanji kuti taziwa kuti anthu amene sanalembese ndi angati kuti panga kwasala 1 year sindikhulupirira kuti emergency yakwana tikanafika kuti kwasala 6 months tosefe tikanati ananga 6 months ntchito iyi mwina ikha yovuta kwambiri so mwina tikanakhala ndi analysis yabwino komanso anzathu a NLB nawonso mwina kuchetechete sausa nyama ya they should come out and tell the world Malawians kuti this is what we have done atafika apa nkhawa isakhalepo also make apart from simply ngolimbana ndi kuti ndondomeko imene tinasatira ndi nawonso azilankhula kuti projected voters zakati amene tikuyembekeza kuti pa projected voters amene ukuko NLB alembesa new ones zikuyenda bwanji zisakugwirizana pati so mwina izi tikhale ndi open conversation koma conversation isakhale motive isakhale yandale yonena kuti ngakhale tikudziwa kuti ultimately pangafufuwe nkhani yandale koma isakhale ya mtima kuti abasi fe tipangeyi because inuyo munapanga njira yomweyo mbuyo ndi pano ikhala yoyipa bwanji andi yayipa pati andi bwanji chifukwa kuganiza maupando kodi amene angakhale ndi mwayi opanga maupando mukayendetsa chisankho chopanda malamulo opanda ngati zimene ndani amene angakhale ndi mwayi wononga osati amene ali makobiri anu amene angakhoza katenga anthu ambiri nkhani sikukhala bwino isiyeni imene yakhaliramo tiwalimbikise anthu akalembese tipange phokoso madera amene mwina zolembesa zikuchedwa mwina tione kuti pambuyo pake ndi kuti kumene ali disadvantaged ndi ndondomeko imeneyo kwa ine ndikukhulupirira zimene zipo zokhala zabwino kusiyana ndi kuwowata you spend a lot of energy kufuna ngati mufuna mpange direro chisankho tathokoza kwambiri Mr. Mvula Mr. Dakalita ndemanga yanu nachiona kuti mpakana chigamulo chotu 15 pages 15 amene wadazirikwiza blackboard koma mwachidule pera ndinena kuti kuti ayi tisatayitse nthawi mabwalo a milandu kumene kuja kuli
mafailo nthawi zambiri anthu amakhala kuyandaula kuti ayi ma case files ngambiri ali ndi zambiri zoti azimve ndiye nkhani zinazi ndi bwino zoti mwina tikhoza kumangozithana nazo komweko mmene anena mvula kuti chachikulu chongofuna kuonetsa kuti mwina tikuwafunsitsitsa anzathu a National Registration Bureau NRB kuti paja mudatiuza tidamba kompano ananoma ndifulatira adanoti komatu asade nkhawa anthuwa ifeyo tili ndi capacity ndipo tikuonetsetsa kuti zinthu zithamange so kumene kuja ngofunika kuti ngati azipanali ndi nkhawa zina zili zonse azichita ngatino kuti awapanga follow up kumene kuja kuti zikuyenda bwanji komanso koposaponsa adzipaniwo alimbikitse anthu m'midzimu kuti akuluakulu pali mafezi ambirimbiri akhala opanga NRB aja ngati sunalembetsebe mpaka pano sunakapangika upanga za linyuji nzika kachani tathamangirani mukapita umene kuja dzidzikakhala kuti ngati kuli kujama dzidzikajamira zili kumeneko atafika umene kuja ncholenga choti ikakafika nthawi yoti yomalembetsera za votizo zidzakavute chifukwa ndithu mmene ndinamvula kuti kuyambira zaka za mvula za mbuyo zonsezi takhala tikuyisa ntchito ndondomeko yomweyo zimatheka ndithu mazona zikutheka ndiye zikasokonekere pano chachikulu nchoti tiyeni talimbikitse anthu masapota ziwo apite ndithu akalongosoleza ziphaso zawo ngati zikuvuta umeneko iwe ikakhala nkhani ina koma tisawononge nthawi ya makoti mabwalo a milandu ndithudi chapo ndathokoza Mr. Boyce mumaliza bwanji ine ungothira ndemanga pa nkhani imene ndikanene kuti dziko la Malawi tikayang'ana mu SADC region ndi dziko limodzi linachita kafukufuku limene limatsalira makamaka pa nkhani ya ma national IDs and ntchito imene inabwera ndithu kuti tipange match ndi mmene maiko onse zikuyendera ndikuona ngati kuti tikamapitiriza umakambirana nkhani zokuti AI tigwiritse ntchito titha kuvota popanda ziphaso zimenezi ndikuona ngati it's a retrogressive tikukhala tikubwerera m'mbuyo ndikuona ngati zipanizi mphamvu zomwe zikupanga push kuti AI tialole Malawi avote popanda kugwiritsa ntchito ziphaso mphamvu zomwezo zitangosintha they can switch the same they can push that energy kuti AI ali satani alembetse because that's where we are going tikanena kuti tibwerere m'mbuyo ndikumbukira m'mbuyo matsatira ndale zinde koma timamva atu anthu amachoka ku Mozambique amadzavota so iza kuti even anthu anati aloledwe kuti anthu azagwiritsa ntchito chiphaso ngati ena akafuna kupanga chinyengo athabe kuyuza the same strategy kwatenga anthu ku Mozambique tinamva nkhani imene zimachitika m'mbuyo katenga anthu ku Mozambique uzavota nawo simakhwefula mwana kuti ayipasa kreso chiphaso so amene ali ndi ma resources ndi amene ali boma which means boma still disadvantaged ndikuona ngati the same energy imene kupushidwa kuti anthu akavote popanda chiphaso ipite komweko let's just focus kukambirana ndi anzathu ameki kukambirana ndi bungwe limene la NRB kuti ingapange bwanji kuonetsetsa kuti wina aliyense eligible voter dzina lake likhale kuti lili ku NRB akhale ndi chiphaso chimenechi kuti azathe kuvota tindi miyezi pafupi 12 imene tikudikira kuti tichite chisankho chimene ndikukhulupirira kuti in 6 months issue ngati imene can be dealt with bwinobwino so ndikuona ngati kuti azathu azipaniwa tiyeni tisayang'ane m'mbuyo m'mbuyomu muli kutsalira tiyeni tipange match ndi mmene zinthu pa dziko lapansi zikuyendera sungapite ku Zambia mukangolowerera nawo aliyense amakhala ndi chiphaso ku South Africa ndi kalekale zinambika kalekale wina aliyense nziko imayenda ndi chiyani ndi chiphaso ndipo chine chonse akamapanga ndi chiphaso then ndikuona ngati step yabwino imene tatenga kale ikuti zigwiritsa ntchito ziphaso step imeneyo ineyo ipangidwe encourage tisaganize zoyang'ana m'mbuyo koma tilimbikitsane tigwirane manja bungwe la MEC NRB ndi zipani za ndale this is the time they need to sit together aonetsetse kuti approach imene tipange bwanji laka ndikumagalukira kuti izi sizitheka pamene kuti ngati kuti anthu akupereka chigamulo kuti sizitheka pamene ulendo nali chani unati mwina mwachidule kwambiri ndinganene choncho thokoza kwambiri Mr. Boyce Mr. Mfuna msapire ndi mawu ndifana wese ndi ndupa 30 seconds mumaliza ndinoyo basi akulaso 30 seconds chabwino kulibe ndondomeko kuti tikangotenga anthu ku state tiyeni kavoteni upanda identification iliyonse yes malamulo athu mu constitution amanena kuti right to vote ilipo ndithu koma palibe tilibenso lamulo lonena kuti aliyense azivota kukamucha kugwirira kuti tiyeni ukata kaufulu kodi anthu ena samfuna kuvota kalimo mmalamulo athu omwewo kuti siwonse amamalizidwa so koma ndikuona kuti chikuzokhala chinthu choopsa kwambiri kuti tizibwerera m'mbuyo we should not go back kuchina chilichonse kazandare kazitsandisa bwerere zipita kusogolo let's go forward and we cannot go back after running 3 elections using my ID omwewo nde panopo chisankho cha number 4 ena tikuwa kwambiri panthawi imene
izimatikwekera ifeyo ndikundondomeko ya maidiyo timawina nayo naendesa boma timaona ngati zosayenera kupano panopo because we're out we think mwina tikuzokupeza ngati mtengo wogwira ya ichocho ya let's be progressive tizipita kusogolo nthawi ikatalipo mwina chaka chamawa time like now or mwezi wa July tikuzozapanga stock kuti ndanthu angati amene sanatani and then let's find a way of identifying those. But not put it repeat a manager without a voter roll. What I'm saying, kuti uyu another pesa. Indeed, this is why you voter when a voter carry number ya kuchurch. So I don't think ndio pita progressive ndio bwera mbuyo. So what in kind of andare fika kugira chintu timafuna tengo kugira tikamaona kuti pano finishing line ili pafupi timemba upeza tizifukwa toti mwina sogoloko zikativuta tizati tinativuta sisa ndichijaji chabwino ayi amvula mulekerepo tathokoza kwambiri nthawi yatithera ndareka nzikomo chabwino ndi program ine ya timvetse imene makufika kuchokera kuno ku MBC tsiku la lero mnali ndine Blessings Kanache tikuthokozeni kwambiri mnali pamenepo kuonera komanso kumvera program ineyi mthokoza kwambiri Mr. Mvula kuti munabwera takuthokozani kwambiri. Thank you very much. Mthokoza kwambiri Mr. Steve Dakalira kuti munabwera ndathokoza komanso Mr. Simon Boyce tikuthokozeni Zikomo tikuti makoma nonse pizani kuonera maprogramu otsatirawa. MBC Zokonda Mai usampatse ndimpatse promotion pokonzekera chimwambo cha chaka chino cha Zokonda Mai macheza ku Msusu, MBC yakhazikitsa chimpikisano chomwe mutha kuwina t-shirt, chipewa, umbrella komanso mphoto yaikulu ya foni ya m'manja ya mtundu wa Redmi 12. zoyenera kuchita tumizani SMS code yoti zama 2024 ku 364 ndipo ngati muli ndi smartphone ingochitani scan code yo kuti mulowe. Mpikisano ulipo kuyambira pa 11 September mpaka 14 October 2024 ndipo opambana adziwalengeza lolemba sabata iliyonse kudzera ku raffle draw pa MBC TV 1, MBC 2 on the go ndi MBC Digital nthawi ya 7:15 madzulo. Malamulo onse a mpikisanowu adzatsatidwa. MBC, inspiring the nation.